Сывлӑх сунатӑп, хаклӑ ырӑ ҫыннӑмӑрсем. Раштавӑн виҫҫӗмӗшӗнче эпир Пӗтӗм тӗнчери инвалидсен кунне паллӑ тӑватпӑр. Ҫавӑнпа та хамӑр студие Афган вӑрҫин тата ытти ҫарти ҫурансене пула инвалида тухнӑ ҫынсен Пӗтӗм Раҫҫейри организацин Чӑваш Енри уйрӑмӗн ертӳҫине Геннадий Петрович Матеева чӗнес терӗмӗр. Геннадий Петрович, сывлӑх сунатӑп сире. Ырӑ кун. Вот мӗнле шутлатӑр? Паллах, вӑл ман шутпа та, тен, сирӗн шутпа та, инвалидсен кунӗ тени вӑл уяв мар ӗнтӗ. Тӗрӗс калатӑр. Ҫав кун инвалидсемшӗн те вӑл паллӑ мӗншӗн юнашар пурӑнакан ҫынсем, кам инвалидсемпе ӗҫлекенсен ҫав кунӗпе хӑйсем пирки, усен пирки эпир манса каймалла мар тесе аса илтерсе пыни паллӑ. Ҫав чӑнах ӗнтӗ общество ӗнтӗ ӑнланса пырать. Пырать. Мӗншӗн тесен вӗсем вӗт-ха ҫавӑн пекех ҫынсем мӗнле калас, вӗсен те ҫавӑн пек пурӑнас килет, ӗҫлес килет, савӑнас килет. Ҫавӑнпа та каласшӑн инвалидсене хам шутпа ӗнтӗ эпир пӗрле пурӑнатпӑр, пӗрле эп хам та инвалид ӗнтӗ. Инвалидсене шеллемелле мар, вӗсем кӳренеҫҫӗ уншӑн. Но пулӑшмалла. Мӑшӑрпа вӗсене аякка тӗксе мала мар. Вӗсене эпир те, эсир те, эпир пӗр пек ҫынсем тесе ӗнентерме тӑрӑшмалла. Вӗсен терт нушине пирки мантарма тӑрӑшмалла, ҫапла ведь? Ҫапла, ҫапла, мӗншӗн тесен вӗсен ҫавӑн пекех юрлас килет, ташлас килет, ӗҫлес килет. пурӑнас килет вӗсен. Ҫапла. Геннадий Петрович, мӗнле майпа пирӗн патшалӑх пулӑшать сире? Тата эсир хӑвӑрӗнчен мӗнле майпа май килтеретӗр хамӑр ҫынсене, пирӗн инвалидсене пулӑшмашкӑн? Пур ӗҫре те никам та илсе пырса памаҫҫӗ. Мӗншӗн енчен те пирӗн ҫавӑн пек тӗллевсем, инвалидсене пулӑшса ӗҫлемелле тӗллевсем тӑраҫҫӗ пулсассӑн эпир хамӑрӑн пӑртак аса илтермелле. Ҫавӑн пирки питӗ лайӑх май меслет шутлатӑп. Вот Мускавра кашни ҫул май уйӑхӗнче ҫуралнӑ Пӗтӗм Раҫҫей шайӗнче организаци 17-мӗш майра организаци ҫуралнӑ кун ӗнтӗ. Ҫав 3-5 кун хушшинче эпир унта практика, научно практикӑллӑ конференцисем илтепӗр. Унта хутшӑнаҫҫӗ президент шайӗнчен, унта хутшӑнаҫҫӗ оборона министерствинчен, унтан хутшӑнаҫҫӗ правительство ҫыннисем. Вара ҫавӑнта калаҫса, пӗр-пӗринпе хутшӑнса, пӗр-пӗринчен меслетсене пайланса киле килсен ҫав меле пӗрле калаҫса ларнӑ меслетсене хамӑр хушӑра та кунта регионсенче ӗҫлесе пыни пире пулӑшать пуль теп. Эпир Ландрев ветерансем пирӗн вӑрҫӑ инваличӗсем, вӗсем федераци шайӗнчи илекен ҫӑмӑллӑхсем усӑ кураҫҫӗ, ҫапла ведь? Ҫапла. Ҫавӑн пекех пирӗн малкурӑмлӑ республика ертӳҫисем тӑрӑшнипе эпир Ландрах 2012 ҫултан пирӗн инвалидсем республикӑран укҫа-тенкӗ илме пуҫларӗҫ. Вӑл та пур, палӑртса хӑвармасӑр пултараймастӑп, мӗншӗн тесен 2007-мӗш ҫулта, 2009-мӗш ҫулта пуҫарусем кӑларнӑ. Ну, паллах ӗнтӗ, бюджет, республика бюджечӗ ведь ҫӑмӑл япала мар. Эпир патшалӑх льготникӗсем те вот ҫав республика шайӗнчи бюджетне майсем пулман. Вот 11-мӗш ҫулта эп ӗнтӗ халь ҫав пуҫарупа ачасемпе калаҫса татах тепӗр раз пырса Михаил Васильевич Игнатьева ӑнлантарса парса вӑл вара ӗнтӗ хушу пачӗ ҫав майне тупмашкӑн. 1 январьтен 12-мӗш ҫултан ҫав указа май инвалидсем пӗрмӗш шай ӗнтӗ 900 тенкӗ, иккӗмӗш шай 700 тенкӗ, виҫҫӗмӗш шай 500 тенкӗ илме республика бюджетӗнчен илме май туса пачӗ, пирӗншӗн вӑл питӗ савӑнӑҫлӑ. Питӗ кӑмӑллӑ. Мӗн кунта паллӑ? Укҫа-тенки ҫаплах ӗнтӗ, ҫапах, ну, тата тепӗр енӗн пӑхмалла. Паллах, тем пысӑк укҫа пулмасан та. Тата. Ну, вӑл укҫа ялти ҫынсемшӗн те-ха паха. Паллах. Ну, может, паллах, илӗртес палӑртатӑр вӑл тимлӗх. Тимлӗх. Сире ӑнланма тӑрӑшни. Ҫав тимлӗх, вӑл тимлӗх мӗншӗн паллӑ? Ведь кӳршӗсем те кураҫҫӗ, вот пирӗн йывӑр инвалидсем те пур, урарисем, аллисем. Ҫавӑн пек тимлӗх пулмасассӑн калама пултараҫҫӗ. Шкул ачисем те калаҫҫӗ, а мӗн эпир салтакра? Каймалла мар, мӗншӗн вот пурӑнать никама кирлӗ мар ҫын. Кӳршӗсем те ҫавӑн пекех кураҫҫӗ. Ҫавӑн пек тимлӗхсем пулсассӑн пирӗн те ҫӑмӑлтарах инвалидсене те ҫынсем умӗнче те намӑс мар. Вот мӗнле майсем тупатӑр? Мӗнле формӑллӑ мероприятисем ирттеретӗр эсир инвалидсемпе? Ку ӗҫрен те тӳрех калап. Такам хушсан, такам пархатарлӑ тенӗ пек хушсан пулмасть. Хамӑрӑн пӑртак вӑр-вартарах пулмалла. Вӑр-варах пулмалла. Вӑхӑтра ыйтмалла, вӑхӑтра аса илтермелле, вӑхӑтра ачисене ӑнлантарса памалла. Вара чунран пыракан ӗҫ вӑл яланах хӑйӗн ӗҫне майне тупать. Ҫавӑнпа та мӗнле калап, ҫав ӗҫсене туса пынӑ ӗҫсем ачасене килӗшеҫҫӗ, хӑйсем те кураҫҫӗ. Шутласан те вот халь кашни уйӑхра тенӗ пекех тӗл пулатпӑр. Пире ведь мӗн ҫитмест. Укҫа-тенкӗпе анчах мар, тепӗр хутшӑнни, хутшӑнманни те. Пӗр-пӗринсе курса калаҫни. Тата, тата, тата. Ну, ӑнлантӑрах. Паллах, нӳме тӗл пулсенче савӑнӑҫне те пӗрле пайлатӑр, хуйхине те пӗрле пайлатӑр. Ну, питӗ кӑмӑллӑ. Вот. Ҫавӑнпа та нумай чухне пӗреххе ҫав ҫитмест. Палӑртса хӑвармалла, вот кӑҫал 2012-мӗш ҫултан 2015-мӗш ҫулта пӗр ҫул хушшинче марафон тутӑмӑр. Вӑл питӗ килӗшрӗ. Марафонӗ мӗн япали? Ҫав марафон майӗпе эпир тӗл пулса районсенче ҫичӗ районта 3000 ытла хутшӑнакансем пулчӗҫ. Ветерансем, инвалидсем, ҫемйисем, ачисем. Ыркӑмӑллӑх марафонӗнче ҫапла-и? Тата, тата. Ҫавӑнта хутшӑнса чӑнах вот эпир калаҫнӑ пирки ҫавӑнта палӑртса пулать. Вӗсем шывра та ишеҫҫӗ, нарды выляҫҫӗ, шашкапа выляҫҫӗ, колясочниксене те пур, дартсем, темле майсем те ӑмӑртмалла. Кайран ӗнтӗ концертнисене те куратпӑр пӗрле. Кайран ӗнтӗ апат хушшинче те ларатпӑр вилнӗ ачасене аса илмешкӗн. Ҫавӑн пек хутшӑнма май пурри вӑл пире питӗ килӗшет. Ҫавӑн пек тӑрӑшса малашне те хутшӑнмашкӑн тӑрӑшӑпӑр. Ну, уявсемпе анчах мар пурӑнас ӗнтӗ. Мӗншӗн халь палӑртса хӑварасшӑн эпир патшалӑх органӗсемпе те ӗнтӗ халь вот. Тачӑ ӗҫлетӗр. Инвалидсем ӗҫлесшӗн. Ҫавӑн пирки кам ӗҫлес килет, пирӗн кам ӗҫлекен инвалидсем никама та сирместӗр. Сирместпӗр. Тӑтӑш патшалӑх служби пур, ҫынсене ӗҫпе тивӗҫтерекен служби. Ҫавӑн руководитель ҫумӗ Надежда Евгеньевна Тараканова каланӑ тӑрӑх, инвалидсен ҫав квотирование те пӗр ӗҫ тупса парас майсем пирӗн Чӑваш, Чӑваш Енӗн те Раҫҫей шайӗнче иккӗмӗш вырӑнта тӑрать. Ҫӑмӑллӑхсемпеле пирӗн питӗ пирӗншӗн лайӑх госпиталь пур, вӑрҫӑ ветеранӗ госпиталӗ. Унта пирӗн пата эпир унта пырсассӑн пире киле пынӑ пекех кӗтсе илеҫҫӗ. Тата палӑртасшӑн ҫав госпитальте питӗ интереслӗ вырӑсла каласан предупреждение те пӗр болезнь. Асӑрхаттармалла. Путевкӑсем параҫҫӗ ялти ятсене халь пурте пӗлеҫҫӗ ӗнтӗ ветерансем, афганецсем. Чирлемест пулсан та сӗнеҫҫӗ те кайран больницӑна пырса ҫав госпитале пырса сӑнланаҫҫӗ. Ай-ой вӑхӑтра Асӑрхаттарнӑ, вӑхӑтра тупса палӑртнӑ чирне. Тата вот ҫав пире питӗ килӗшет. Кам хӑйне сиплесшӗн, майсем пур, меслетсем те пур, ҫавӑншӑн эпир савӑнатпӑр. Газетсем, телевидени, радио пирӗнпе яланах юнашар. Пулма тӑрӑшатпӑр сирӗнпе. Тата ҫав пирӗн ӗҫсене, меслетсене пирӗншӗн каласа кӑтартнишӗн питӗ паллӑ, эсир пире тытса пыратӑр, ҫавӑн пек ҫав ҫавна май эп халь каласшӑн пирӗншӗн виҫҫӗмӗш кӗнеке тухрӗ. Пирӗн организаци пирки. Ҫак кӗнекене ҫав тӗлпулу пулнӑ май пирӗншӗн ҫавӑн пек тимлӗх пире яланах тытса пыратӑр. Ҫавӑнпа та ирӗк парсамӑр пирӗншӗн ҫак кӗнекене парса саламлама. Тавтапуҫ, Геннадий Петрович. Хисеплӗ ентешсем, сирӗнпе ҫакӑнпа сывпуллашатӑп. Эфирта тепре пуличчен. Чипер.